może uważam, że jestem za człowieka, który ciągle żartuje i nic poważnie nie powie, ale proszę Państwa, tak się złożyło, że ja byłem w czasie strajku w Gdańsku i byłem w stoczni i przyniosłem pieniądze ze zbiórki z festiwalu w Sopocie od artystów i byliśmy w nocy tam z delegacją 3-osobową w dniu, kiedy strajk się miał załamać, kiedy w ogóle jeszcze nikt nie wiedział, że jest Lech Wałęsa. Mówili tylko o jakimś Lechu, że trzeba jemu pieniądze odnieść, ale to większą kwotę mieliśmy przyklejone do ciała i tak dalej. Więc no, w skrócie mówiąc, bardzo to wtedy naocznie przeżywałem. Bardzo dlatego chętnie się w ten projekt zanurzyłem. Już myślę o tym.